I ruahṭi ding cathiang kai thimmi hi Biaceihtu 16 caang 20, caang 20 le caang khat te kha rak si lai. Ka rak rel lai. Cun Samson nih Filistin mi hna sinah hin thi ning lio tiah a ti. Cun a thazaang umnak in a kun i inn nih cun a chung i a ummi bawi hna le mi vialte hna cu a cimhhnawh hna. Cucaah a thih chihmi mithi hna cu a nun chung i a thahmi hna nakin an tam deuh. Cun a unau hna le a innchungkhar vialte an rung i an lak i an hon kalpi i Zorah le Eston karlak i a ummi a pa Monah thlan ah khan an vui. Israel mi kha kum 20 bia a ceih hna. Cathiang a thar in kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Uh, tuzing caan ah i ruah ṭi ding le hika hmun ah van i kai thimmi tlangpi cu Pathian bia ah nun cu ṭhawnnak a si ti kha a si i uh, hi cathiang bia hi ṭha te i van rel ṭhan tikah hin Tuchun ah Bethel Khrihfabu kan sining, kan dirhmun a bia nih tampi a kan cawnpiakmi kan hmuh ṭhan tikah hin ruah ṭhan ding le tuak ṭhan ding kha a herh tuk tiah ka ruah caah ka rak chim lai i pumpak pakhat cio nih kan nunnak ah a thleice in thazaang rak la hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna le Pathian bia thiang chim ka duhmi te kha a rak si. I Samson cu upatmi le chinchiah awk tlak Pathian thimmi pa a rak si ti cu el awk ṭha loin kan theih dihmi a rak si. Amah nih a ngeihmi tinvo cu ahohmanh nih an ngei kho ve lo. A chuahnak ding hi vancungmi hna nih a nu le a pa sinah an rak chimh hna. An rak chimh chungmi cu hi fapa hi Nazir caah thimmi a si tiah rak timi a rak si. Nazir timi cu a dang tein Pathian caah pekchanhmi tinak kha a rak si. A rak biapi tuk. Amah cu a lian a nganmi Pathian rianṭuannak caah auhmi a si ti kha chim duhmi a rak si. I Israel mi hna Philistine kut chungin chanhchuahtu dingah thim a rak si. Pathian thimmi kha tlintertu pa a rak si. Phundang kan chim si ahcun Pathian thim hnawhchanmi kha tlintertu pa a rak si. Cun Samson i aa pekchanhnak le Pathian nawl a ngaihnak cu zu a ding lai lo ti pakhatnak a si. A sam aa zuah lai. A pathumnak ahcun lumehnak naam a lu a tonghter lai lo ti kha a si. Cucaah aho paoh nih an hmuh tikah hi pa hi na Pathian thimmi Nazir mi a si ti kha an theih lai ee ti kha a rak si. Cu Pathian nih ṭhawnnak supernatural strength kan ti lai cu ti a pekmi pa bak a rak si. Khuaruahhar in Samson hi Pathian nih a rak pek. Cu ṭhawnnak cu a pumrua ah a si lo ti kha theih ding rak biapi tuk. A samsaunak zongah khan a si lo ti kha theih ding rak biapi tuk. A samtan lo ding timi Pathian bia a dir caah Pathian nih khuaruahhar in rian a nunnak ah ṭhawnnak a pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. Dong loin Pathian nih a umpinak kha kan hmuh. A samsau cu Pathian bia ngaih i aa pekchanhnak kha a langhtertu a si caah a sam a sau chung paoh cu Pathian ṭhawnnak kha a chungah a um ti kha kan hmuh khawhmi a rak si. Kum 30 chung Israel mi hna kha khuaruahhar ngai in a rak chanhchuahtu hna chiandeih zong a kut in a rak thattu pa a rak si kha hi Baibal ah hin fiang tein kan hmuhmi a rak si. Samson aa palhnak bik cu amah le amah kha miṭhawng ngaingai ah a ruah. Cucu a palhnak bik a rak si. Miṭhawng ngaingai, micak ngaingai ah a rel sual cucu a palhnak bik a rak si. Pathian kha zeirel ti loin amah ṭhawnnak kha ai bochan tikah cun tukforhnak a tei ti lo. Cucu ṭih rak nung taktak maw? Tuchun ah hin Bethel Khrihfabu zong chim ka duhmi cu thonghnih kum in kan chuak i kum 20 chung Pathian nih lam a kan hruai ning kar a kan hlanpi ning hi khuaruahhar taktak a rak si. Tuchun caan ah member dihlak hna a hlei in Bethel Khrihfabu ruat ṭi usih ti ka duh ngaingai cang. Kum 2000 le kum 16 September thladongh ah Korea Pathian mi hman hna minung 30 leng kan sin an phan. Thla an rak cam, bia tampi an rak chim kha. Tuchun caan tiang ah hin nan philh maw nu le pa hna kan member a philh lomi an rak um. Khrihfabu chung Pathian rianṭuantu hna hin Pathian mithmai hoi loin mah duhnak ah a kalmi nan um caah Bawipa nih hihi a duh lo bikmi a si an rak ti kha nan philh dek maw? Hiti ding nan kal ahcun 17 18 19 hrawng tiang cu thluachuah an pek hna lai natein kum 20 le kum khat nan phak tikah cun ngaihchiatnak fak taktak nan tong lai an rak ti kha. Zeicaah? Pathian kha pei kan ṭih ti lo cu. Kan Khrihfa upa hna nih nan kan hmuh ko, nubu upa hna nan kan hmuh ko, nan holh maw holh hlah. Dai tein nan um. Pathian cu a ngaihchia cang. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun caan ah hin thlang ah dan ah pastor sawsawh hmanh si lomi ordained pastor pahnih nih kaltak timi hi khua na ruat ve maw? Ruah caan a cu cang hi. Chim caan a cu ka ti cah ka chim. Nangmah le keimah ruangah Khrihfabu rawh ding hi na siang maw? Tuak hmanh. A luan ciami caan ah siahei a kan liamtakmi zong ka u tihin cun Khrihfabu a si lai lo dawkaw Pathian hna kan tlak lo ahcun hna tlakpitu hna tiang hi kan nun ah a kal dih te lai hi ruat hmanh law ka rak ti bal. Um rih sehlaw na ka ti ko a ka ti lai a thlarau zong nih rak theih ko lai tu ah hin. Hiti ning nan kal ahcun thong hnih kum 20 le kum khat ahcun Khrihfabu ah ngaihchiatnak fakpi nan tong te lai an rak ti bakmi si ko. Pathian mi fa hna nih chimmi bia hi zeitik hmanh ah Bawipa he nitin te ai tongmi an si caah a rak dik tuknak he a hong lang cang hi mu tu ah hin ti ruat hmanh usih. Kan mitthli a tla. Nehbung rak khirh ṭhan ko tiah au hna usih law an ra kho ṭhan ti lo hi. A fak taktak. Kan i domh len zongah santlai ti lo pakpalawng si cang tuchun ahcun. Tuchun ah siamang a tuar cuahmah zei a lawh lai kan hngal kho lo Pathian lawnglawng nih hngalh khawh. Kha ruat hmanh usih. Samson zong hi Delilah phei cungah voikhat voihnih voithum tiang hi hlennak a ing natein a thei kho bak ve lo. Pathian bia si ko ti kan hngalh ko bu ah dawkaw kan theih khawh bak lo cu cu dawkaw a poi tuk cu. A poi taktak a poi taktak. Delilah nih a rak hlen. Voikhat voihnih voithum a theih khawh lo hmanh ah voili nak tal cun theih ding a si nain a thei kho rih ṭhiamṭhiam lo. Kanmah zong Samson bantukin voi zeizat dah kan ralpa Satan nih hin a kan hlen cang. Tuchun caan ah nulepa hna ruah a cu cang, tuak a cu cang, hruaitu thimmi hna tuak a cu cang. Samson cu sualnak chungah khan a rak i nuam tuk. A thihnak ding rap a si kha a hngal lo. A biathli vialte cu a phuan dih. Pathian bia ah dir ti lo. Pathian zong nih a kaltak ve cang. A ṭhawnnak a um ti lo. Ai theih ti lo mah khakha a poi tukmi cu. Pathian fa Israel mi hero Israel mi pasal ṭha a tlu ruangmang cang. A mit an khoih cang. A kut le ke an ṭem cang. Samson tuanbia kan zoh tikah kannih zong Pathian bia ah fek tein kan dir ṭhan a herh. Tuchun caan ah hin ruat ṭhan hmanh u, kan dir ṭhan a herh. Khrihfabu chung pumpak pakhat cio Laimi phun hna Pathian nih a kan thim. Khrihfabu hi Pathian nih a derhmi a si kan ti. Amah duhning tein a hruai dingmi kha minung duhnak in kan kal tikah cun Bawipa ai lawm lo. Pastor rianṭuan hawi vialte hna, Khrihfa upa hna, nubu upa hna, mino upa hna, pa bu hruaitu hna, school hruaitu hna, staff vialte hna kan ruah caan a cu cang. Zawn ah cu aw Pathian nih kalnak ding a fial ding mi Tarsis khua lei kal loin Nineveh khua lei kal loin Tarsis khua lei a kal tikah cun Tilawng ai citmi vialte harnak an ton tikah keimah ruangah si ka hlonh u a ti dakaw. Tuchun ah hin ahodah ṭei a khan a si ti hi i ruah caan cu cang. Ka hlonh u ti caan a cu cang. Fak pin khur hna hna usih. Pathian mi fa hna nih an chimmi bia hi kan rak ṭih bu tein voi hnih voi thum pi kan i chim ko na tein minung mithmai kan i zoh. Pathian tu kan zoh ti lo. Pathian ai lawm ti lo. Kan tong taktak cang. Ruat hmanh usih. A fah ning hi. Cucaah cun tuzing caan ah hin thil pathum tein tawi tein chim ka duh. A thianghlimmi pa i a ṭhawnnak zeidah a si? Baibal chungah Pathian an zumh le an ṭanh ruangah chiandeih inn chungah an thlak hna. A cheu cu thong ah an thlak hna, an hrem hna, a cheu cu lung in thilak in an cheh hna. Mei chungah an paih hna, asinain an kut an bengh, Pathian an thangṭhat ṭhiamṭhiam. Cuti i an i pek tikah cun Pathian nih a umpi hna. Samson zong Pathian bia ah a dir i ai pek chan chung paoh cu teitu a si zungzal ko. Nangmah le keimah zong nihin ah hin kan thazaang le kan ṭhawnnak ahodah si ve ti hi ruah a rak herh tuk. Minung sinak menmen cu ṭhawnnak pakhat hmanh um lo dakaw. Pathian dakaw a rak si ko cu. Jesuh Khrih lawng dakaw si ko cu. A min sunglawi chin ko seh. Nu le pa u le nau hna ruat hmanh usih. America ram ah pastor ṭuan dingin an sawmmi pa hi a tuanbia an ṭial i kan uar tukmi cu member thongkhat hrawng an si. Pastor pa na va kal lai i zeidah na va tuah lai, zeitindah rian na va ṭuan lai an ti. A timi ka uar tukmi cu kei cu ka member thongkhat nakin minung pakhat te lungtlin hi ka vai zuam lai ee a ti hna ti si cu. Cu minung pakhat a timi cu hodah a si? Jesuh Khrih lungton kha a rak i tim. Member thongkhat lungtonnak in Pathian lung ka ton ahcun kan tluang ko lai ti kha fiang tuk in a rak theih. Mithmai kan i zoh, duldal in kan um. Pakhat le pakhat kan i ṭih. Kan Khrihfabu hi a si te lai ding hi Pathian mithiang mi hna nih an rak chim cia cang. Kan biakinn chung bak ah ṭhutdan in minung 300 leng an kan cawnpiaknak kha a chim cang kha. A ṭepphel zong um rih tu ahhin ka sinah. Kan Khrihfabu member in minung pakhat zong nih kha bia te kha pei a hong tling ko hi tiah a van ka ti tikah cun ka thin hi mei bantukin mei kangh bantukin a hong lin dih ṭhan. Aw Bawipa, kan ngaithiam ko ti dah lo chim ding kan nei kan nei ti lo. Cun a pakhatnak ah a thianghlimmi pa i a ṭhawnnak cu Pathian pakhatnak a chiahnak ruangah khan a rak si ko. Kannih zong tu chun caan thawk in Pathian kha pakhatnak ah chia ve hna usih. Kan Khrihfabu hi Pathian dirhmi si minung ta a si lo ti hi i fiang cikcek hna usih. Nangmah ta si lo kha keimah ta si lo kha Bawipa ta si kha. Cucu pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah a thianghlimmi pa i a ral pawl zeidah an si? Samson cu Delilah phei cung le te ah khan ai hngilh ko i amah le mah cu thihnak phannak ṭihnak phannak um lo tein ai hngilh ko. A sam an meh, an tan dih. Voidang bantukin ka chuak kho lai tiah ai ruah rih. Pathian nih a kaltak cang. Ai hngal lo. Cucaah aa hngilhmi Pathian nih kaltakmi Khrihfabu pumpak si lai cu ṭih a nung taktak. Bawipa nih an kaltak sual ahcun a kan kaltak ahcun zeihmanh kan tuah kho kho ti lai lo hi. Ruat hmanh u nu le pa hna. Pathian zaangfahnak ruangah tu chun caan tiang kum 20 chung Bawipa nih thluachuah tampi a kan pek. Rianṭuantu pastor te chung zong in hohmanh nunnak kal lo tein kan um. Ruah caan a cu cang. Ruah caan a cu cang. Cucaah cun Samson cu Pathian nih a kaltak cang i ai hngalh lo caah Pathian nih ṭhawnnak a ka pek ṭhan ko lai tiah a ruah ṭhan. Zing an chim ka duhmi cu mah le mah ka ṭhawng ko, ka fim ko, ka thiam ko, ka piangthar ko, ka rum ko, ka ngei ko tiah ruamkai tuk hi thihnak lam a kan hruaitu a si ti hi a biapi tuk. Khrihfabu ah keimah ka phiang thar cem ti i midang zeihmanh rel lomi kan Khrihfabu hin kan tam tuk. Nangmah nakin thlarau ah kar tam tuk a rak hlangmi nupa an um ti kha zeitik hmanh an philh lo ding biapi tuk. Cu nih cun kan Khrihfabu hnu ah kan tolhter lai. Samson zong a rak i theih ziar ko mu. Keimah timi ruamkainak cu Satan sin a rami a si. Pathian nih a fih tukmi a rak si, a huat tukmi a rak si. Sunparnak le ngannak a cotu ding hi Pathian lawnglawng dawh a si cu. Minung nih kan co ding si lo, Pathian lawnglawng nih a co ding a rak si. Ṭhawnnak cu a pek khawh i a lak ṭhan khawh ti hi philh lo a herh tuk. Vawlei lei nunnak Pathian nih a kan pek i thluachuah a kan pek, rengsangpi a kan pek, a kan cawisan, mirum ah a kan cawi tikah Pathian tu hi sunparnak pek ding si. Pathian nih a kan hman tikah hmunkip ka kip te cawnpiaknak i a kan kalter tikah ahodah a ka kaltertu a si ti kan philh. Bawipa a ngaihchia. Kanmah lawng kha Pathian mi hman ah kan i ruah. Cucu Bawipa nih a fih tukmi a rak si. Kanmah lawng kha mirum ah kan i ruah. Kanmah lawng kha mihngal ah kan i ruah. Khrihfabu church history kan zoh tikah cucu Khrihfabu tlakchamnak a si peng. Cucu Pathian bia bak si. Samson zong cuka zawn in a tlak tikah cun chuak kho ti loin a nunnak a rak umnak kha kan hmuhmi a rak si. A pathumnak le a donghnak ahcun Khrihfami mualphonak zeidah a rak si ruat hmanh hna usih. Pathian he i pehtlaihnak biakamnak hrawh hi lamdang a pialmi a tlaumi Khrihfa pawl nunnak ṭih a nun tuknak a rak si. Cucu ṭih a nung tuk. Pathian pehtlaihnak kan chah sual ahcun ṭih a nung tuk. Kan nu kan Khrihfabu a thla cam kho ngaimi nih a rak ka timi cu sia ceu thla kan cam i kan biakinn i mei ceu pi kha an kan ṭhial kan cu a ti. Khan cun ka lung a nuam ti bak lo mu. Tuchun caan ah pastor pahnih nih an kan dinh tak i pahnih nih taksa an kan liam tak i kei hi HB ah ka um. Atu tangmi cu pathum te an tang tuak hmanh usih. Kan nunnak ah ṭha tein ruat ṭhan hna hmanh usih. Ruah caan a cu cang atu hi. Kan Khrihfabu ah thlarau lei nu le pa tampi kan in ngeih hna i cu nih cun meiceu an kan lak tanh timi hi ṭih a nung taktak mi si. Ka thling a za tuk cang mah cucun. Aw Bawipa, nangmah nih na mit kan chinh kan hlah, na hna kan phih kan hlah. Bawipa, kan zaangfah ko tiah tuchun caan ah hin thla kan cam a biapi tukmi a rak si. Samson bantukin hmuh khawhnak mit cu khoih a si i an kalnak ke ṭem hrengkhenh an si lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak bakmi a rak si ko. Samson cu a caan ṭha vialte a lakin a rak hman hna. A rammi pawl, a miphun pawl caah a hmang lo. A ṭhawnnak amah ah si lo Pathian sinin a hmuhmi a si kha a van theih ṭhan. Pathian ka ṭhawnter ṭhan ko. Ka mit pahnih ah pakhat hi cu ka hmuhter ṭhan ko law a van ti ṭhan tikah cun a nun lionak tam a thah hna ti kha kan Baibal thiang ka relmi biaceihtu 16 pakul 21 chungah khan kan van hmuh i ka van nolh ṭhan lai i cun amah nih cun Samson Philistine mi hna nih an in tlaih cang lai hih tiah a ti. Cun aa hngilhnak cun a hon i hlau i voidang bantuk khan ka chuak lai i keimah le keimah kaa luatter lai tiah a ti. Cun anih nih Bawipa nih a kaltak cang kha a hngal lo. Cun Philistine mi hna nih an tlaih i a mit an khoih i kinza ah an von kalpi i dar hreng an khenh. Cun thonginn chungah rawlrialnak lung in rawl kha an rialter. A fak taktak kha rak si. Mu. A luancia ah kan sualnak, kan palhnak, Pathian hmai ah a tlai ti a um lo dawtmi nu le pa u le nau hna. Tuchun caan ah hin inn 500 dengmang kan phan cang. A minung in 3000 dengmang kan phan cang. Khrihfabu HBA ram chung hmanh ah a lian cem a palinak kan phan cang. Kan dihlak te Pathian mithmai kan kawl ṭhan a herh cang. Bawipa sinah keimah ka sual ko si ahcun Jonah bantukin ka hlonh ve u ti a hau cang. Zeitik hmanh ah kan rak kal ciami lam hi let ṭhan khawh a si lo. A ra laimi lam kan kal ding tu hin i palh lo hau. Kai palh rua kan ti si ahcun Khrihfa upa zong nih ngamh tein nan rak chim hau cang. Hi lam hi cu a dik lo tiah pastor zong nih kan chim ngam a hau cang. Nubu upa zong nih nan chim ngam hau cang. Mino upa zong nih nan chim ngam hau cang. Duldal in kan kal rih ahcun kan Khrihfabu hi Bawipa dirhmi si. Bawipa nih thluachuah pek a duh na tein a voi hnihnak 2018 an rat ṭhan tikah thla ka campiak ta ko law tiah Korea missionary an hruaitu nu Jebu timi thla cam dingin ka auh i a cam tikah cun kan in chimhmi hna bantuk in nan nun nan i thlen lo ahhin cun nan Khrihfabu ah ngaihchiatnak fak taktak hi 2021 ah cun nan tong ko lai ti ko ṭhan ah mu. Ka thin hi kai dawmh cang kha lio te khan mu. Bawipa kan zaangfah ko law kan ti zongah kan thei ko bu i kan pah chihmi hi cu Pathian dah ngaihchia tuk cu. Ya kan Khrihfa upa zong nan holh lo ee dai tein nan rak um cu mu. Thei lo bantuk tein nan i um nan i umter rih cu. Tuat tuak hmanh usih. Tuah ahodah a tuar cang? Rak kir ṭhan u law tiah voi zakhat zong va au len hna u law vancung dah vawlei kan tong kho hna lo tiah a fak taktak. Ram ram hai a kan thih tak zan nan hngilh kho ma kha? Nan mitthli nan i ciah dih ko lo mei? Reverend Dr. Berona a thih lio ah nan ngaihchia tuk ko lo mei? Nan mitthli nan i ciah dih ko lo mei? Tuak hmanh usih. Kha keimah zong ka kal kho ṭhan hi mu. Pastor te ka ṭuan hawi dang zong an kal kho ṭhan hi mu. Tuak hmanh usih. Zei ruangah Bawipa a nunnak chungah Israel mi hna nunnak chung zongah kan rak hmuhmi a rak si. Cu he pehtlai in cun van chim ka duhmi cu David zong kha Uriah nupi a sualpi tikah a sualpitu amah sinatein amah nih a tuar lo a fapa dawh a thi diam ko cu. Bawipa sinah rawl in thla cam Bawipa ka ngaithiam ko ka zaangfah ko a ti natein Bawipa nih a ngaithiam lo a fapa lak diam. A sualmi tu kha daw an nunnak a zuah hna le a sual lomi tu kha a lak hna cu kan ton cang hi. Nulepa hna fakpi in ruat hna usih, fakpi in ruat hna usih. Cucaah cun tuzing caan hi Pathian mithmai kawl caan a cu cang. Bawipa zeidah ka palh, zeidah ka sual? Kan nunnak chungah hin keimah santlai lo pa hi hi Khrihfabu ah ṭuan dingah na lung ka tlin lo si ahcun ka la ko ti hi keimah pumpak zong thla ka cam. Kan member dihlak nih ruat ṭhan usih. Hi pi ni ngaihchiatnak a fah kan ton ṭhan si ahcun kan tuar khawh ti ṭung lai lo. Vawlei cung cu thihnak ram a si, kan ton ding a si ko kan ti natein tuak hmanh usih. Siabei hi mizaw midam lo mingor sehlaw a poi hrimhrim lo ee. Siahei hi siseh law poi lo ee. Midam bak an si. Cucu kei ka dirhmun bak si, ka hmuh ning bak si. Pathian bia zong nih Samson hmang in a kan cawnpiakmi bak si. Ruat ṭhan hna usih. Kan nun hi Bawipa ah biatak in kan i pek lo ṭhan a si ahcun hi nak fak in Bawipa nih rian a ṭuan lai. Cucaah cun thla kan cam dingmi le Pathian hmai kan kawl dingmi cu Bawipa a luan ciami caan ah kan palh kan sualnak vialte kan ngaithiam hi hnu a ra laimi caan ah cun kan Khrihfabu hi bantuk thil hi Bawipa nangmah nih kan tlunter ti hlah ti hi thla kan cam caan a cu cang. Pathian bia ah nun cu kan ṭhawnnak a si tiah ka tlangtar bantukin Pathian bia ah kan nun ṭhan a herh. Samson zong Israel mi hna kum 30 chung luatchuahnak a petu sinatein a nun ai palh tikah cun Pathian nih nun a chimh i Samson a tuanbia biaceihtu in a dih. Kan tuanbia hi tuchun caan ah hin kum 20 pin lei rel awk um ti lo khomi kan si. Ṭha tein rak ruat ve hna usih law Pathian a biatu ah nung ṭhan ko hna usih, kir ṭhan ko hna usih. Back to the Bible. Bible ah kir ṭhan ko hna usih. Bible ning tein a nung lomi cu keimah pumpak ka si zongah ka dinhter ko, ka ngaihchia bak lo. Zeicaah? Pathian bia ning i rian ka ṭuan lo ahcun Khrihfabu mual ka photer. Cucu ka dirhmun bak a rak si. Cucaah cun tuing caan ah hin Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna kan nunnak chungah kan dirhmun chungah kan Khrihfabu chung member vialte le Laimi phun zong rak i tuak cio cang hna usih. Pathian hmai ah hin a kan dawtnak zeirel loin a zaangfahnak zeirel loin pah chih le duh paoh in um chih i tim ti hna hlah usih. Cucu Bawipa nih tuzing caan ah hin thla ka cam i phuanter a ka duhmi a si tiah kan nunnak chung a rat caah ka phuan i a ṭhami le tlamtling mi si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.